Паян Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан координаци канашӗнче демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Ӗнер Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ирттернӗ канашлура ку тӗлӗшпе чылай сӗнӳ пулчӗ. Малла тӗплӗнрех. Ҫӗршыври демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑх енне улшӑнмалла. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин панӑ сӗнӳсем ҫуралакансен йышне ӳстерме тивӗҫ. Ҫитес ҫул Раҫҫейри утмӑла яхӑн регион ҫемьере виҫҫӗмӗш ача ҫуралнӑшӑн федераци пулӑшӑвӗ илӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн нумай ачаллӑ ҫемьесене паракан пособие 2017мӗш ҫулта пама чарнӑччӗ. Ку пирӗн республикӑра ҫуралакансен йышӗ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах пулнипе ҫыхӑннӑ. Нумаях пулмасть Владимир Путин сӗнӗвӗпе нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас йӗркене улшӑнусем кӗртрӗҫ. Паян вара республика Пуҫлӑхӗ 2017мӗш ҫулта ҫуралнӑ ачасене кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнчен ҫак ҫӑмӑллӑха илме май паракан хушу кӑларчӗ. Раҫҫей Федераци территорийӗнче ҫавнашкалах эпир хамӑр юратнӑ республикӑра яваплӑ йышӑнусем йышӑннӑ, ҫемье чысне ҫӳллӗрех шая ҫӗклес тесе, ҫавнашкалах ҫамрӑк ҫемьесене пулӑшас тесе нумай ачаллӑ ҫемьесене бюджетран укҫа-тенкӗ парса пулӑшас тесе эпир ӑна мӗншӗн тапӑр? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасем тӗрлӗ тӗслӗ ҫемьере ҫуралаҫҫӗ пулсассӑн, ҫитӗнеҫҫӗ пулсассӑн пирӗн вӗсене пӗр пек шайра Раҫҫей Федераци гражданӗсене илетпӗр пулсассӑн пӗр пек шайра йӗркеллӗ тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтермелле. Ҫавна майӑн хӑш ҫемьесенче укҫа-тенкӗ сахалтарах, эпир бюджетран уйӑрас укҫа-тенкӗне 2018-мӗш, 19-мӗш, 20 ҫулсенче ытларах пӑхса хӑварнӑ тесе каласшӑн. Малашне ҫемьере пӗрремӗш ача ҫуралсан та патшалӑх пулӑшу парӗ. 2018-мӗш ҫулта эпир ҫемьесенче ӑста пӗрремӗш ача ҫуралнӑ ҫемьесене эпир 8910 тенкӗ кашни уйӑхра ача укҫи тӳлеме пуҫлатпӑр. Паянхи куна йӗркисем, правилӑсем эпир хатӗрлесе пыратпӑр. Ҫак укҫа-тенкӗ илме пултарать пӗр 4500 ҫемье пирӗн расчетсемпе ҫуралма пултараҫҫӗ 2018-мӗш ҫулта. Ҫавӑнпа та среднедушевой доход семьи те пӗр ҫавӑн пек показатель пур. Пӗрре тулли те пилӗк хут чен пысӑкрах пулмалла мар. Паянхи кун ҫамрӑк ҫемьесем хӑшӗ-пӗри хӑйсене пурӑнмалли хваттерте ҫук пур, хӑшӗн-пӗрин ҫителӗклӗ зарплата та илмест. Ҫакӑн пек пособи пани чӑнах та ҫамрӑк ҫемьесене паянхи кун питӗ лайӑх пулӑшу тесе каласшӑн эпӗ. Ҫемьесене ипотечный кредит илес пирки те каларӗ. Ҫемьере иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ача ҫуралсассӑн кредит илнӗ чухне процентный ставкин те сахалтарах пулать тесе каларӗ. Ҫак тӗрлӗрен пулӑшусем паянхи кун ҫемьесене питӗ лайӑх япала тесе каласшӑн эпӗ. Раҫҫей Президенчӗ ача амӑш капиталне тата тӑватӑ ҫула тӑсасси пирки те каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев регионта паракан амӑш капиталне упраса хӑварассине палӑртрӗ. Малашне укҫа-тенке шкул умӗнхи вӗренӳшӗн те тӑкаклама май пур. Владимир Путин яслисенче черет пӗтерме тӗллев лартнӑ. Эпир ачасене икӗ ҫултан е ҫулталӑк та сакӑр уйӑхран янӑ пулсан садиксене, халь пирӗн патшалӑх пуҫлӑхӗ икӗ уйӑхран тесе палӑртса ҫак хамӑрӑн шкула кайичченхи вӗрентӳ ӗҫне ҫӗнӗрен пӑхса тухса тӗрлӗ программӑсем ҫӗнетсе пирӗн хамӑрӑн ҫамрӑк ашшӗпе-амӑшӗсене маларах илсе кайма условисем тумалла. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫпе ӗнтӗ эпир паллах вот ӗнерех ӗнтӗ хамӑрӑн коллективпа шухӑшласа паян ӗнтӗ вот план тума пуҫларӑмӑр. Ачасене пулӑшасси пур енӗпе те вӑйланса пырӗ. Ҫитес ҫулта республикӑри ача-пӑча больницисенче пысӑк юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Раҫҫей Президенчӗн инициативисем пирки эпир савӑнтӑмӑр. Детский поликлиникӑсене укҫа парас пирки каларӗ вӑл, ремонтсем тума, оборудованисем илмешкӗн тесе. Пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ пулӑшса пынӑ май эпир 100 миллион тенкӗ хунӑччӗ детский поликлиникӑсен ремонт тумашкӑн, ҫавӑнпа та кӑна эпир хапӑл туса кӗтсе илтӗмӗр. Вуншар миллиард кашни ҫул пӗтӗм регионсене параҫҫӗ. Эпир кунта хамӑр республикӑран хатӗр ӗҫлеме. Детский поликлиникӑсене пирӗн малалла та ҫӗнӗлетсе пырса аталантарса пымалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.